nyei ziangh hoc oc. Mbuo jiez gorn leiz-baaix oc. Tin-Hungh bun yie daaih bun mbuo, ziouc buatc yie mbuo zuiz-mienh duqv zuiz lorz Ziouv. Ziouv ziex baamh mienh yangh maengc zuqc yie mbuo zoux. Yie mbuo laengz zingh caux Ziouv haic Ziouv Yesu. Laengz zingh Yesu dorh maengc daaih bun mbuo. Mbuo maaih baengh orn weic mbuo maaih Yesu. Yesu ninh hnamv hnoi yiem gormx lungh ndiev, daaih gauh cing duqv lingh wuonh daaih cingx baengh orn. Mbuo cuotv sieqv baaux zungv ceng Ziouv Tin-Hungh. Dongh ceng mbuo hnyouv gaengh Ziouv Yesu cuotv daaih, ninh dorh Ziouv aengx baengh orn daaih bun mbuo. Ceng Ziouv Giduc, Yesu Tin-Hungh nyei Dorn. Ziouv Tin-Hungh ih hnoi daaih taux mbuo yiem. Yie daaih zoux Ziouv, zoux Hungh bun mbuo nyei maengc. Oix zuqc taaih Ziouv bun ninh duqv njang-laangc, dongh doix daaih tengx baengh orn nyei hungh zuonx deix. Zuonx jiex baaux zungv ceng Ziouv Yesu. Ninh hnamv mbuo, laengz zingh ninh ganh nyei maengc. Zuonx liuz gauh jiex mbuo gengh maiv duqv njoux. Yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih haaix dauh hnamv meih. Ziouv Tin-Hungh tengx jienv meih mbuo ih hnoi, weic zuqc ih hnoi se Ziouv nyei hnoi. Oix zuqc buangh nqoi zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Tin-Ziouv nyei en mbuo zingh maaih jienv baengh orn. Tin-Ziouv nyei en mbuo zingh maaih jienv baengh orn. Tin-Ziouv nyei en mbuo zingh maaih jienv baengh orn. Lomh nzoih zueiz jienv daux gaux tov Ziouv yaac dorh mbuo, mbuo mbenc i haih maaih yietv nyeic longx oc, mbuo daux gaux oc, yie tov daux gaux naaiv. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic. Ziouv meih hnamv haic yie mbuo zuiz-mienh. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen, Ziouv mv guangc yie mbuo. Ziouv njiec daaih naaiv baamh gen cuotv seix, maaih haaix dauh juon gorngv gunv norm lungh ndiev. Liuz Ziouv yaac buangh zuqc haaix nyungc aqc fai haaix nyungc haic. Yie mbuo qiemx mbenc taux yietv nyeic yiem naaiv mingh. Tov Ziouv meih bun Singx Lingh njiec daaih, zoux fin-saeng zoux diqv dorh yie mbuo, yienx jienv yie mbuo, bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc zoux weic Ziouv, zoux taaih Ziouv, mv zeiz zoux mengh dauh, mv zeiz zoux ei mbuo nyei za'eix. Tov Ziouv meih bun Singx Lingh zoux gong taux yie mbuo mouz dauh mbenc nyei, dauh dauh nyei gong-buonc oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv dorh bieqc Ziouv nyei en daux gaux dengv Singx Lingh mbuox. Aamen. Zingh Ziouv oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo aengx gorngv jienv mbuo nyei gong mingh oc. Oc, norm camv mbuo bun baaux lengc jeiv nzung oc. Tov ndau Kuv Linh caux Liouh baaux daaih baaux lengc jeiv nzung ceng Ziouv yiem ndaangc oc. Tov mbuo baaux lengc jeiv nzung nyei mienh cuotv daaih yiem naaiv. Ih hnoi duqv daaih nziex jienv nzung naaiv, mv haih qiex, tov mienh muoz zuqc muangx nzung qiex nyei ga'leiz hnangv. Diuh nzung yiem naaiv ceng Ziouv bun yietc jienv lomh nzoih. Naaiv gaax gengh cuotv deix oc, haih heuc mbuo singx mienh. Bun yietc zuangx jiu-baang duqv hingv oc, tov meih. Dorh yie laengz zingh oc, Tin-Hungh nyei en, wuov ziangh hnoi ziangh aanx gorngv haaix doqc, gorngv haaix nyungc nyei en. za'gengh longx haic bun taux mbuo. Weic naaiv, naaiv norm en naaiv dongh wuov ninh mbuo gorngv taux kuv fienx, kuv fienx. Nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo nor. Ndau wuov yie oix, yie nyei o-dauh nor cuotv gorngv taux kuv fienx nyei jauv. Hnangv naaic nor mbuo, ndau wuov yiem Lugaa da'2 zaang da'7 yiemc wuov, kuv fienx hnangv nor. Mbuo gorngv taux kuv fienx nyei jauv nor, mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv lungh ndiev oc, gorngv taux fienx naaic ninh, mbuo haiz, mbuo baamh mienh mouz hnoi mouz norm ziangh hoc daaih mbuo gorngv taux fienx naaic, za'gengh gorngv fienx camv nyei, mv haih jiex gorngv taux mv norm kuv fienx oc. Mv norm kuv fienx nor, mienh nor nziex yietc hnyangx nor duqv zunh yietc nzunc hnangv. Liuz aeqv, gorngv taux fienx nyei jauv nor za'gengh cuotv daaih camv haic. Fienx yiem naaiv lungh ndiev naaic, maaih wuov ndau wuov ziex nyungc fienx oc. Maaih deix naaic mbuo haiz fienx gorngv taux wuov, maaih mbuo jaax, fienx gorngv taux njien-youh, gorngv taux a'hneiv, gorngv taux nzauh, gorngv taux nyiemv, gorngv taux wuov naapc zingh, nyungc-nyungc naaic yie mbuo yietv haiz taux gorngv wuov naaic fienx oc, naaic fienx. Mv baac nor gorngv taux kuv fienx naaiv joux waac nor za'gengh doqc nyei, doqc nyei. Mienh yaac zunh doqc, mbuo duqv gorngv yaac doqc. Hnangv nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Weic zuqc naaiv Lugaa Sou da'2 zaang yiem wuov da'14 yiemc ninh gorngv taux, da'14 yiemc ninh gorngv, fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Za'gengh longx haic. Cuotv liuz, Yesu yiem naaiv lungh ndiev naaic maiv yietc dauh tengx mbuo njien-youh. Maiv gunv mienh camv haic ndau wuov zinh nyaanh maaih deix ndui jienv buangv biauv. Mv gunv meih nyei wuov jangx-dorngx ndui buangv biauv, mv baac yiem hnyouv naaic mv maaih njien-youh. Liuz, haaix dauh yiem naaiv mbuo mv nqemh Ziouv mv norm kuv fienx, naaiv mbuo zipv yiem jienv mbuo nyei ziangh maengc, mbuo maaih kuv fienx, mbuo maaih njien-youh yiem mbuo nyei ziangh maengc ndo jiex nyei dorngx. Mv maaih haaix dauh haih zorqv duqv meih nyei kuv fienx cuotv. Mv maaih haaix dauh haih tengx jienv meih mv norm, zatv meih mv norm kuv fienx mbietc duqv. Naaiv se kuv fienx se Yesu Giduc yaac baamh gen cuotv seix oix njoux mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Hnangv nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Ziouv, yie mbuo laengz zingh dorh jiex Tin-Hungh nyei en, weic zuqc yiem naaiv ih hnoi yie mbuo laengz zingh Yesu meih. Ziouv meih za'gengh korv-lienh hnamv haic yie mbuo. Mbuo yiem baamh gen, dongh yie mbuo baamh mienh maiv hiuv Tin-Hungh, yie mbuo zoux dorngc, maaih camv nzunc, yie mbuo yiem hnyouv baaix zanc ziex nyungc, yie mbuo mv hiuv duqv dongh Yesu mv norm fienx haih njoux duqv yie mbuo. Weic ih hnoi norm ziangh hoc yie mbuo oix tov Yesu meih ganh torngv mengh, njiec yiem yie caux yie gorngv nyei yietc zungv Ziouv Singx Lingh dorh jienv bun yie haih gorngv duqv zuqc dongh kuv fienx nyei jauv hnangv nor cuotv daaih bun taux yie mbuo ganh nyei mienh muoz, bun yie mbuo duqv zipv fai yie mbuo mv gaengh duqv haiz nyei. Tov Yesu meih ganh tengx jienv bun yie mbuo mengh baeqc yiem naaiv norm ziangh hoc. Tov Ziouv meih dorh jienv yie mbuo jiez gorn laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Kuv fienx nyei jauv, gorngv taux mbuo dauh dauh mienh, dongh mbuo mv gaengh hiuv kuv fienx nyei ziangh hoc naaic, mbuo hiuv duqv mbuo zoux haaix nyungc, maaih haaix nyungc tengx mbuo fai? Maaih ziangh hoc mienh camv gau, maaih mienh camv gau ninh mbuo, dongh wuov mv gaengh haiz ninh mbuo gorngv taux fienx hnangv, ninh mbuo mv haiz mv norm kuv fienx nyei dorngx. Liuz wuov ninh mbuo kungx gorngv taux fienx hnangv, liuz wuov ninh mbuo haiz ndau wuov, fienx naaic, maaih deix ninh mbuo gorngv ndau wuov, zoux wuov nyungc fai zoux naaiv nyungc fai ndau wuov oix zaangc wuov nyungc dorh henv fai wuov oix zaangc wuov nyungc dongh daaih njoux mbuo nyei ziangh maengc. Liuz wuov ninh mbuo mingh lorz gorn, lorz gorn ninh mbuo ganh lorz duqv dongh wuov, mv maaih haaix norm dorngx lorz duqv dongh wuov haih njoux ninh mbuo ziangh maengc aqv. Ninh mbuo mingh lorz gorn dongh wuov ninh mbuo ganh longc buoz waac daaih nyei daaih zaangc, daaih njoux ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv wuov dongh naaic daaih longc aqv, tengx ninh mbuo. Weic naaiv yiem cuotv I^yipv Sou wuov ninh mbuo gorngv wuov, ninh mbuo ganh longc ninh mbuo nyei buoz zoux daaih nyei ga'naaiv, ninh mbuo ganh dorh mingh gueic yiez baaix zaangc, zeiz nyei fai? Hnangv nor naaic, mbuo mienh camv haic mbuo naaic, dongh wuov ninh mbuo gorngv zipv duqv naaic longx haic, ninh mbuo ganh gueic yiez baaix oc, gueic yiez baaix, gueic yiez zaangc, zoux gau naaic hoic gau ninh mbuo kouv gau mv zuqc weic zuqc mv zeiz dongh wuov kuv fienx wuov norm fienx. Ninh mbuo norm fienx dongh wuov haiz fienx hnangv, gorngv taux fienx hnangv, ninh mbuo duqv daaih longx aqv, daaih zaangc aqv. Gunv haaix ndau maaih ninh mbuo hiuv nyei, ninh mbuo lorz jienv mingh aqv. Weic zuqc ninh mbuo lorz mv buatc wuov dauh Njoux Ziouv Yesu. Maiv haih lorz mv buatc wuov dauh Njoux Ziouv Yesu. Liuz ninh mbuo kungx lorz duqv daaih wuov, zoux gau mingh lorz duqv dongh wuov daaih hoic jienv mbuo ganh nyei yiem. Liuz zoux jienv mingh mv daan naaic hnangv, ninh mbuo aengx lorz nyei jienv, lorz jienv oix njoux ninh mbuo nyei maengc, mv baac yaac lorz mv duqv, njoux mv duqv ninh mbuo ziangh maengc. Lorz gau ninh mbuo za'naaic wuov ndau wuov lorz dorngc dorngx mingh, mingh dorngc lorz dorngc dorngx mingh. Da'faam daaih jiex daaih gorngv taux lorz duqv mbuo nyei, mbuo zeix daaih ganh nyei ga'naaiv daaih longc zaangc yiem mbuo ganh. Lomaa Sou yiem wuov da'yietv zaang 25 yiemc Ging-Sou. Lomaa da'yietv zaang 25 yiemc mbuo mangc gaax Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Mbuo koi Lomaa Sou da'yietv zaang 25 yiemc mbuo mangc deix Ging-Sou nyei jauv oc. Hnangv nor, da'yietv zaang 25 wuov, 25 ninh gorngv taux ninh mbuo dorh Tin-Hungh zeix, dorh Tin-Hungh nyei zien leiz goiv daaih benx jaav leiz dorh daaih longc. Ninh mbuo buoqc zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv div zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv, zeix maanc muotc wuov dauh, dongh mienh heuc yietc liuz oix zuqc ceng wuov dauh. Aamen. Hnangv nor naaic mienh naaic ninh mbuo lorz nyei oc, mbuo haiz, mbuo haiz gorngv sienx sienx hnangv, liuz ninh mbuo mingh kungx mingh lorz, mingh lorz, lorz gorn lorz dongh wuov ninh mbuo ganh oix zeix daaih nyei ga'naaiv ninh mbuo ganh zaangc, ninh mbuo dorh mingh div. Hnangv nor, ninh mbuo zeix daaih dorh mingh div ziangh jienv wuov dauh horpc zuqc ceng, horpc zuqc taaih wuov dauh, ninh mbuo mv zeix ceng taaih wuov dauh, ninh mbuo zeix dongh wuov mbuo ganh nyei buoz dorh mingh zeix daaih, dorh mingh baaix, dorh mingh zaangc hnangv. Hnangv nor ninh mbuo lorz mv buatc kuv fienx, lorz mv buatc gorn-ndoqv, lorz mv buatc gorn-baengx. Weic naaiv ih hnoi mbuo cingx daaih gorngv haiz norm kuv fienx. Norm kuv fienx se Yesu, Yesu cuotv seix weic njoux mbuo baamh mienh guangc jienv tin-dorngh njang-laangc nyei dorngx njiec daaih yiem maaz-zoh. Eix leiz se Tin-Hungh njiec baamh mienh mbu'ndongx, yiem baamh mienh nyei hnyouv gu'nyuoz cuotv seix. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv benx yietc norm maaz-zoh. Baamh mienh nyei maengc, baamh mienh nyei hnyouv naaic aengx gauh la'hopv jiex yietc norm maaz-zoh, aengx gauh waaic jiex norm maaz-zoh, aengx gauh waaic jiex norm maaz-laangh, weic zuqc mbuo baamh mienh naaic zorqv dongh wuov maanc muotc nyei ga'naaiv, waaic nyei ga'naaiv dapv buonv haic mbuo naaiv se benx maaz-zoh nyei dorngx. Hnangv naaic, weic mbuo zoux nyei sic Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo cingx paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen daaih njoux mbuo. Weic yiem Yo^han da'faam zaang 16 yiemc zeiz nyei fai? Mbuo lorz mv buatc dorngx, mbuo mingh lorz dorngx, mbuo mingh zaangc dorngx, mbuo mingh zoux jaav zoux ziex nyungc div mbuo nyei Tin-Hungh. Hietv Tin-Hungh cingx buatc korv-lienh haic mbuo, ninh cingx paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih weic njoux mbuo. Hnangv naaic da'nyeic, guangc jienv njang-laangc nyei dorngx cuotv seix daaih yiem maaz-laangh gu'nyuoz. Lugaa da'nyeic zaang 17 yiemc. Lugaa da'nyeic zaang 17 yiemc ninh hnangv naaic gorngv mbuox mbuo. Lugaa da'nyeic zaang wuov 17 yiemc mbuo mangc gaax Ging-Sou 17 yiemc ninh gorngv, Maa^li^yaa ziouc yungz duqv ninh nyei daauh dauh dorn daaih longc zuangx gueic jienv maaz-zoh gu'nyuoz oc, hnangv weic kaeqv biauv maiv maaih dorngx bun ninh mbuo hitv. Weic zuqc Yesu korv-lienh mbuo, ninh oix cuotv seix weic njoux mbuo. Ninh mv zeiz cuotv seix daaih, ninh mv zeiz yiem wuov cing-nzengc, ninh mv zeiz yiem domh mungv, ninh mv zeiz yiem domh laangz. Ninh cuotv seix weic yiem maaz-zoh, ninh cuotv seix weic yiem mienh jomc mienh, ga'naanh nyei mienh, laangz faix nyei mienh, ninh yiem dongh wuov mv maaih mengh nyei dorngx, weic zuqc Yesu ninh korv-lienh mbuo, ninh ginv naaiv nyungc dorngx cuotv daaih, weic zuqc ninh mv oix zoux mienh nyei hungh. Ninh cingx daaih ginv naaiv nyungc dorngx cuotv seix daaih, ninh mv zeiz nzaeng zoux hlo, weic zuqc Ging-Sou ninh mbuox mbuo hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh oix mbuo kaux Yesu cingx duqv njoux, weic mbuo buatc hnangv haaix nor. Ih zanc Tin-Hungh cingx daaih oix mbuo hnangv naaiv mouz laanh mienh, yie oix, mbuo oix zuqc zunh mbuoqc laanh, zunh mbuoqc laanh hnangv nor mbuo cingx daaih gorngv, weic zuqc Tin-Hungh naaiv ninh mv oix mbuo kaux ganh dauh, weic zuqc mbuo naaiv ih zanc mienh camv, ih zanc mbuo gorngv taux mbuo buoqc zaangc maaih ziex nyungc gitv, mv baac yie Tin-Hungh nyei Ging-Sou gorngv jienv, yiem Gong-Zoh da'feix zaang 12 yiemc ninh gorngv jienv, yietv cuotv liuz Yesu mv maaih haaix norm mbuoqc mbuo kaux duqv njoux. Se gorngv mbuo oix duqv njoux nor, oix zuqc zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, oix zuqc kaux Yesu. Cingx daaih Tin-Hungh ziouc gorngv jienv nduqc norm Yesu nyei mbuoqc bun mbuo oix zuqc kaux hnangv. Cuotv liuz Yesu nyei mbuoqc, mbuo zuqc mingh kaux ganh dauh. Se gorngv ih zanc mbuo maaih mienh naaiv camv haic oc, yiem mbuo nyei ziangh maengc mbuo dauh dauh laanh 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 mienh naaic, yie naaic, yie buatc meih, buatc yie naaic, yie buatc meih. Mbuo maiv haaix dauh buatc duqv zuqc mbuo nyei hnyouv nzengc zeiz nyei fai? Mbuo nyei hnyouv naaic laanh mv buatc duqv laanh, meih nyei hnyouv gu'nyuoz mv hiuv duqv meih buoqc zaangc mbuo ziex nyungc zienh. Cuotv liuz, Tin-Hungh ganh gorngv, yiem yietc zungv yiem lungh ndiev nduqc norm Yesu nyei mbuox hnangv. Cuotv liuz meih aengx kaux ganh norm mbuox mv haih tengx meih. Kaux nduqc ganh dauh naaic ninh mv haih tengx meih, oix zuqc kaux dongh mv dauh Haiz mienh gorngv kuv fienx cuotv seix weic yiem lungh ndiev maaih naanh cuotv daaih njoux mienh wuov dauh, ninh mbuo kaux norm cingx duqv njoux. Se gorngv meih mv kaux norm, meih kaux ganh dauh, ninh mbuo maiv haih daaih duqv njoux. Oc, Tin-Hungh weic mbuo maaih lamh hnamv dorngx se weic naaiv mbuo yie kaux Yesu maaih lamh hnamv dorngx se yiem wuov Ye^le^mi Sou 29 zaang 11 yiemc Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo, heuc mbuo oix zuqc hnangv nor maaih lamh hnamv weic zuqc dongh mbuo lungh ndiev naaic, mbuo lorz ziex nyungc daaih kaux naaic, mbuo mv zeiz kaux Yesu Giduc nyei mbuox naaic, mbuo kaux wuov naaic ninh maiv lamh hnamv dorngx. Maaih lamh hnamv dorngx se dongh wuov yietc liuz nyei maengc duqv yiem tin-dorngh, duqv njoux yiem tin-dorngh wuov. Yiem Lomaa Sou 15 zaang yiem 13 yiemc yaac fih hnangv nyei gorngv mbuox mbuo. Lomaa 15 zaang 13 yiemc yaac fih hnangv nyei gorngv oc, mbuo koi mangc gaax. 15 zaang 13 yiemc. Gorngv ziouc yie naaiv yie wuov mv nongc ndau wuov ninh duqv koi deix, mv baac nongc maaih deix. 15 zaang 13 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, ndau wuov, tov Tin-Hungh dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh, bun meih mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn taux daauh, weic zuqc meih mbuo sienx ninh. Hnangv naaic, Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv aqv. Hnangv naaic Tin-Hungh ganh gorngv, mbuo kaux Tin-Hungh fai mbuo kaux Yesu naaic, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, Singx Lingh yietc daaih oix orn jienv mbuo, oix dorh mbuo, oix njoux mbuo, dongh nqa'haav mbuo maaih lamh hnamv wuov nyungc ziangh maengc oc. Weic naaiv yie dorh daaih gorngv mbenc daaih hnangv nyei hnangv njoux eix zuiz yiem wuov Ye^le^mi wuov ninh gorngv oc, jangx mbuo gorngv taux Ye^le^mi ninh gorngv, Ziouv gorngv, Yie hiuv dingc yie weic meih mbuo maaih lamh maaih nyei za'eix se weic meih mbuo duqv longx, maiv zeiz weic duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx. Ninh Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh mbuox mbuo nyei oc. Weic Yesu, ih zanc mbuo haiz ih hnoi Yesu cuotv seix yiem baamh gen weic njoux mbuo naaic, weic bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Yesu ninh mv zeiz oix daaih hnangv mienv nor aqv. Mbuo ih zanc mbuo gorngv taux kuv fienx caux maiv zeiz kuv fienx, mbuo lorz dorngc nyei dorngx wuov, dorh daaih mbuo nyei mienv naaic, mbuo zoux daaih naaic nqa'haav weic bun mbuo duqv ciouv deix nyei fai? Mbuo dorh mbuo ganh longc mbuo nyei buoz hnangv mbuo gorngv da'yietv nzunc mbuo longc mbuo nyei buoz waac daaih, liuz mbuo ganh zaangc daaih nqa'haav naaic, zoux haaix nyungc bun mbuo duqv ciouv mv zeiz duqv longx. Tin-Hungh ganh gorngv heuc mbuo oix zuqc kaux Yesu nduqc norm mbuox nqa'haav bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Hnangv nor mbuo oix zuqc kaux Yesu maaih lamh hnamv dorngx. Weic naaiv yie gorngv nangv, yie gorngv nangv nyei hnangv liuz, dorh daaih yie zutv Ging-Sou da'yietv nyungc hnangv nor. Da'yietv nyungc mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, guangc mbuo nyei zuiz, bun Yesu njiec baamh gen cuotv seix, mbuo kaux ninh mbuo ziouc duqv wuov guangc mbuo nyei zuiz. Da'nyeic daaih hnangv nor, mbuo oix duqv zipv Yesu nyei kuv fienx yaac duqv Yesu njien-youh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo ziangh maengc mv haih ndutv. Naaiv nyungc kuv fienx mbuo zipv daaih tengx mbuo duqv longx, tengx mbuo duqv njoux, tengx mbuo duqv baengh orn, tengx mbuo duqv njien-youh yietc liuz. Hnangv nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo, tov mbuo zuqc mingh. Se gorngv mbuo yiem naaiv maaih deix maaih sienx gorngv naaiv hitv naaiv yietc zungv sienx nyei mienh, se gorngv maiv sienx nyei mienh nor, mbuo yaac mingh nzengc aqv. Mv baac mbuo sienx mingh, mbuo jaa sienx wuonv, jaa hnamv Tin-Hungh, jaa zoux longx, jaa zunh jienv kuv fienx mingh, jaa lorz jienv norm kuv fienx mingh, mv dungx guangc oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Jiex mingh Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo duqv muangx liuz Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem wuov Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu hnangv haaix nor cuotv seix yiem daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh oc. Ninh cuotv seix se yiem wuov Maa Sou oc. Norm ziangh hoc se taux dongh wuov zoux Yesu cuotv seix nyei yungh zeiv wuov oc. Naaiv gengh se waac gorngv sienx gengh nor, mbuo zuov jienv mangc gaax oc. Mbuo longc hnyouv nyei zuov dangh oc. Zuov lauh haic loh, oix mangc haic loh. Tov mbuo mienh muoz-doic, wuov ndau wuov jiez gorn, wuov ndau wuov zoux norm waac-fangx daaih puix fai Ging-Sou oc hnangv naaic. Liuz tov mbuo wuov ndau wuov mbenc jienv hnyouv yiem sou yuonh nyei, yaac mv dungx caangv yaac tiux zinh ndaangc fai torngv yie torngv meih. Liuz bun mbuo haih bingx jienv qiemx jienv mangc, za'gengh mangc longx naaiv dingc buatc hnangv. Se gorngv mbuo mv mangc longx nor mv buatc. Weic zuqc se gorngv hnangv yie nyei siang yie duqv daaih naaic, wuov ndau wuov ceix liuz mv buatc. Ih hnoi naaic wuov ndau wuov maaih zuqc mbuo cuotv siang ganh haih cuotv daaih nyungc. Maaih ziex nyungc naaic wuov ndau wuov cuotv daaih wuov, mangc yaac kungx mangc fai jatv yaac kungx jatv fai haaix, mv buatc jiex yaac cuotv daaih. Mv baac mbuo kungx jatv, mv baac tov mbuo jatv heng heng jatv deix deix, jatv jatv hung, jatv pien yaac jatv dorngc mingh nyungc. Liuz naaiv se benx dauh nzunc yiem mbuo norm jiu-baang dongh mbuo, mbuo hoqc zuqc nyei mienh naaic, za'gengh maaih hnyouv yaac za'gengh maaih noic, gapv hnyouv gapv za'eix yaac wuov ndau wuov gapv mbuo nyei waac-fangx daaih liuz puix jienv nor aeqv, zoux duqv bun mbuo mangc gaax hnangv nyei hnangv. Se gorngv hnangv nyei nor, mbuo wuov ndau wuov dih hnoi mbuox mbuo aengx jaa nyei zoux jienv yiem ga'hnyangx norm wuic. Hnangv naaic laengz zingh hec Tin-Hungh bun dongh wuov mbuo mv dungx mbuo mbu'ziex oc, setv jienv muangx mbuo, bun ninh mbuo wuov ndau wuov cuotv daaih zoux ninh mbuo nyei gong yaac mbenc ninh mbuo wuov nzienx ninh mbuo nyei wuov za'eix ninh mbuo nyei hnamv bun dongh wuov mbuo zieqv duqv Ging-Sou hnangv haaix, mbuo yaac zoux hnangv wuov. Tov zuiz bun wuov ndau wuov, tov bun mbuo jiez gorn zoux aqv. Hnangv naaic nor liuz aeqv, Naaiv mbuo fingx hnoi, jiex waac gorngv aav lamh cuotv aqv oc. Tin-Hungh baav Yesu njiec baamh gen cuotv seix nyei dienx mv bei hnangv naaiv. Tin-Hungh paaiv Gaa^mbi^lien wuov dauh fin-mienh mingh taux Naa^saa^letv Mungv, Gaa^li^li Saengv Naa^saa^letv Mungv, douc njiec yietc dauh cing-nzengc nyei sieqv, mbuox heuc Maa^li^yaa. Maa^li^yaa, maiv dungx gamh nziex oc. Tin-Hungh ceix en bun meih. Meih oix maaih norm cing Tin-Hungh wuov dauh dorn, meih yaac oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Yie liemh maiv taux dauh m'jangc dorn bueix jiex hnangv haaix nor maaih cing. Singx Lingh oix njiec daaih ndie jienv meih. Hnangv naaic meih ziouc yungz duqv dauh maiv maaih zuiz nyei cing-nzengc fu'jueiv, heuc Tin-Hungh nyei Dorn. Yie zuqc Ziouv nyei bou, ninh daaih oix zuqc hnangv meih gorngv aqv. Maa^li^yaa haiz fin-mienh gorngv liuz, ninh ziouc mingh gorngv mbuox Yosepv. Meih daaih naaiv maaih deix haaix nyungc fai? Kuv baengh orn yiem meih oc. Mbuo zueiz jienv naaiv gorngv waac. Yosepv aac, yie ga'naaiv oix gorngv mbuox meih, a'jang cuotv daaih nyei sic, maaih dauh fin-mienh daaih taux biauv gorngv mbuox yie, yie oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn, oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Yie zungv maiv mengh baeqc naaiv deix sic, kuv baengh orn yiem meih mv nzuonx aqv. Yosepv haiz Maa^li^yaa gorngv liuz, ninh ziouc hnyouv maiv henv yietc deix. Oix zuqc wuov norm ziangh hoc maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh daaih gorngv mbuox Yosepv, Yosepv aac, maiv dungx gamh nziex oc. gunv longc Maa^li^yaa zoux meih nyei auv aqv oc. Ninh maaih jienv wuov norm sin se yiem Singx Lingh daaih. Ninh oix duqv wuov dauh dorn, meih oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Yosepv nyie daaih jangx zuqc Maa^li^yaa caux fin-mienh gorngv nyei waac doic nyei. Ninh ziouc mingh dorh Maa^li^yaa daaih zoux ninh nyei auv aqv. Bau Ganh Hungh Diex, njiec liuz mangc Lomaa Ziouv Dingh yietc zungv baeqc fingx, zuonx ganh nyei buonv-hopv caux mienh mouz. Yietc zungv baeqc fingx muangx oc. Cesar Ganh Hungh njiec lingh haic Lomaa Ziouv Dingh yietc zungv baeqc fingx, oix zuqc mouz dauh oix zuqc nzuonx ganh nyei buonv-hopv caux mienh mouz, zinh nyaanh nyei jauv oix zuqc ganh nzengc. Yosepv ziouc dorh jienv ninh nyei auv, Maa^li^yaa, nzuonx ninh ganh nyei buonv-hopv caux mienh mouz. Ninh mbuo nzuonx taux Mbetc^le^hem Mungv, lorz maiv duqv gaeqv biauv bun ninh mbuo hitv. Gaeqv biauv nyei mv maaih aqv, mv baac maaih norm maaih laanh jiex nzengc nyei, yiem duqv nyei. Ninh mbuo ziouc oix zuqc hitv wuov maaih laanh. Hoc aqv, ziouc yungz duqv dauh dauh dorn daaih longc juangc beu jienv gueix wuov maaz-zoh. Oix zuqc wuov muonz, yiem wuov norm deic-bung maaih deix goux fai die yungh nyei mienh, yiem ninh mbuo nyei nyungc jangv goux ninh mbuo nyei yungh. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih maaih Ziouv nyei njang-laangc, ziux jienv ninh mbuo, haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih mbuox meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Ih hnoi yiem Ndaawitv nyei Mungv meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Liemh zeih oix mingh nyei ziangh hoc, liemh zeih hinc cuotv yietc dongh zuangx fin-mienh daaih, caux jienv hinc ndaangc wuov dauh ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Yiem hnaangx jiex nyei dorngx wuov dauh, lungh ndiev mienh dongh ninh a'hneiv wuov deix oix duqv baengh orn. Mangc yungh mienh haiz fin-mienh gorngv liuz, ninh mbuo ziouc ei jienv mingh taux wuov maaz-laangh, lorz buatc fu'jueiv caux fu'jueiv nyei maa, fu'jueiv gueix wuov maaz-zoh, ninh mbuo ziouc zuqc njiec baaix. Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Baengv Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, oix zuqc Helotv zoux hungh diex. Nqa'haav maaih deix zanc heix nyei dongh fin-saeng yiem dongh bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh naaic gaax. Deix daaih deix Yiutai Mienh nyei hungh dauh mbuo, yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dongh bung cuotv ziepc daaih dongh mingh. muangx haiz naaiv deix waac, ninh ziouc hnyouv maiv heh yietc deix. Yiem zuangx Ye^lu^saa^lem Mingh nyei mienh yietc zungv hnyouv yaac maiv heh nzengc. Helotv ziouc heuc wuov deix Yiutai nyei zuangx daaih mienh jeiv caux jaax-leiz nyei fin-saeng daaih nzoih yiem zunv ziouc naaic ninh mbuo, Zoux Giduc wuov dauh oix cuotv seix yiem haaix? Yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv, weic zuqc douc waac mienh hnangv naaiv nor fiev: Yiem Yu^ndaa Deic-Bung, Mbetc^le^hem Mungv aac, yiem Yu^ndaa Deic-Bung nyei domh zingh meih maiv zeiz gauh faix jiex, weic zuqc maaih dauh zorng-zien oix yiem meih naaic cuotv seix daaih, dorh yie nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Muangx liuz, Helotv ziouc heuc wuov deix zaangc leiz nyei domh fin-saeng daaih dingc jienv longx-longx nyei naaic ninh mbuo. Naaic gaax wuov norm hleix ziangh haaix cuotv daaih. Naaic liuz ninh ziouc gorngv, Meih mbuo gunv mingh wuov Mbetc^le^hem Mungv longx-longx nyei lorz wuov dauh fu'jueiv, lorz buatc nzuonx daaih mbuox yie, yie ziouc haih mingh baaix ninh. Wuov deix domh fin-saeng muangx hungh diex gorngv liuz, ninh mbuo ziouc cuotv jauv mingh. Zinh ndaangc yiem dongh bung ninh mbuo buatc cuotv wuov norm hleix mingh ndaangc, ninh mbuo ziouc mingh taux fu'jueiv wuov. Yiem wuov gu'nguaaic ziouc dingh jienv wuov, domh fin-saeng ziouc bieqc biauv mingh. Buatc fu'jueiv ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Ninh mbuo yaac zorqv ninh mbuo dorh daaih nyei domh ziex yienc daaih fongc horc bun fu'jueiv. Naaiv se mbuo yorc, naaiv se ganh se geh. Laengz zingh Tin-Hungh, Yesu cuotv seix nyei jauv-louc se hnangv naaiv taux naaiv liuz aqv. Laengz zingh oc, mbuo Ziouv Tin-Hungh oc, meih daaih baaux nzung oc. Baaux wuov diuh nzung gorngv Maa^li^yaa yungz Yesu yiem wuov maaz-laanh wuov. Hnangv nor za'gengh kuh mangc nyei oc. Mbuo aengx duqv baaux nzung, za'gengh yaac hlo nyei, yaac yaac haic oc. Laengz zingh mbuo ziex dauh cuotv jienv ceix fuqv bun mbuo ziex dauh oc. Nqa'haav hnyangx aengx zoux, aengx zoux hnangv deix aac. Dongh wuov ih hnoi mbuo zoux gong yiem naaiv jiu-baang oc, mbuo maaih baaux nzung fai yiem naaiv jiu-baang nyei dorngx wuov, dauh dauh mbuo cuotv daaih oc. Oix borqv jienv mbuo bun liuz zingh nyeic taux tin-douz dauh dauh ih hnoi nyei gong oc. O naanh nyei buonc, da'yietv dauh tin-zoih, tov kuanx dauh. Da'nyeic dauh, Jangx Orv Luc, kuanx dauh o naanh. Da'faam dauh, dorh nzung da'yietv dauh, Tien, tov kuanx. Da'feix, dorh nzung da'nyeic dauh, Lau, tov kuanx dauh. Da'hmz, dorh fu'jueiv gueic oc, Jauv Muic Feix, tov kuanx dauh. Da'luoqc, Nzangc Sic Ju, tov kuanx dauh. Dorh fu'jueiv gueic. Da'luoqc, Jauv Muic Nzieqc, tov kuanx dauh. Da'cietv, Lorh Ga'maih, yiem naaiv haaix yiem? Maaih tov kuanx dauh. Lorh Ga'maih yiem naaiv haaix? Tin-Hungh sieqv dorn. Liuz, taux nzung guanh, Jauv Muic Naaic, Tien sieqv dorn, tov kuanx aqv. Jauv Muic Naaic yiem naaiv yiem, tov kuanx dauh oc. Liuz Jauv, yiem, tov kuanx dauh oc. Liuz Jauv Ga'maih, Meih Fouc nyei gauh sieqv dorn. Liuz Lorh Meih Fouc. Liuz Lorh Luc, tov kuanx dauh. Liuz taux nzung, nzung guanh, nzung guanh zoux gox deix wuov bang, jung mienh wuov bang oc. Da'yietv, yiem yietc oc. Da'yietv, Jaax Yietc Dingh, kuv faaux naaiv. Da'nyeic, Siaaux Ong Liouh, kuv faaux oc. Da'faam, Siaaux Buoz Linh, kuv faaux. Da'feix, Jaax Yuoz Seng, kuv faaux. Da'hmz, Siaaux Seng Dungh, kuv faaux. Da'luoqc, Siaaux Buoz Tin, kuv faaux. Buoz Tin aac, kuv faaux. Da'cietv, Siaaux Buoz Zinh, Buoz Zinh wuov. Da'betv, Siaaux Muic Naaic wuov, ninh sieqv dorn. Da'juov, Li Tiqv Feix, kuv faaux. Muic Naaic, Yuoz Seng sieqv dorn. Da'nyeic, Siaaux Muic Sengc, Guei Liemh sieqv dorn. Yiem naaiv fai oc? Yiem naaiv tov faaux ndau. Siaaux Muic Sengc, Guei Liemh sieqv dorn. Mv zeiz. Buoz Zinh oc. Nyei ndau Buoz Zinh sieqv dorn tov faaux ndau. Liuz taux da'nyeic, zuov ndoih thanh niên wuov. Da'yietv, Siaaux Ong Gaux, Bung Nzau. Da'nyeic, Siaaux Wanc Sengx. Da'faam, Siaaux Duanh. Da'feix, Li Ong Liuh, kuv faaux. Yiem aqv, yiem aqv. Gaux nyei buoz. Da'luoqc, Siaaux Ong Saan. Da'cietv, Siaaux Ong Mien. Mien yiem naaiv fai yiem aqv? Mien yiem naaiv mbuo. Da'betv, Siaaux Mengh Nguyên. Da'juov, Lorh Muic Muic. Da'ziepc, Siaaux Muic Kaeqv. 11, Fungx Gouv Meic. Fungx Gouv Meic wuov nyei gauh sieqv dorn, gauh fungx nzau. Yie naaiv fai oc. Siaaux Mien, yie naaiv faaux oc.